KNAPK-p aningaasaatai tigoriaannaat ikileriangaatsiarsimapput, soorlu aamma naatsorsuutit 2020-mit 2023 tungaanoortut naapertorlugit amigartooruteqangaatsiarlutik, tamanna KNAPK-p allagaataani inummit aqqa KNR-imiit ilisimaneqartumit takusaanit erserpoq. Tallimanngorneruvoq marsip ulluisa arfineq-aappaat, Qanorooq isiginnaarluarisiuk. KNAPK tigoriaannarnik aningaasaataarutilerpoq. Aalisartut piniartullu kattuffiata aningaasaatai tigoriaannaat akunnaallisarlugit 2020-mi 2,6 millionit koruuniusimariarlutik 2023-mi 180.000 koruunit pallissimaannalersimavai. Tamaanga killinneq KNAPK-p allagaataani inummit aqqa KNR-imiit ilisimaneqartumit takusaanit erserpoq. KNAPK-p aningaasaqarnera ernumanartoqanngitsoq siulittaasuugallartoq Jens Merk Lyberth KNR-imit februar 24-ani apersorneqarluni oqarpoq. Imaanngilaq KNAPK aningaasatigut soriarsinnaajunnaaqasoq. Siornamortut naatsorsuutit kukkunersiuisut suliarisaat suli massakkut naammassineqanngitsut siulersuisuunerit oqaluusereerpatigit taanna aatsaat uanga isummerfigisinnaavara. Malitassagut malippagut ataatsimeersuarnissaq kingusinnerpaamik oktoberip ukioq manna pisussaammat taanna suliaralugu aallartippoq. KNAPK-lli allagaatai kattuffiup ataatsimeersuarnissaa sioqqullugu isertuussai KNR-imiit takusagut allatut oqaluttuarput. Naatsorsuutit naalagaaffiup akuerisaanik kukkunersiuisunit Grønlands Revision A/S-imit kukkunersiugaasut taakkununnga ilaapput. Naatsorsuutit 2020-meersut kingullertut nalinginnaasumik 2021-mi ataatsimeersuarnermi isummerfigineqarput. Isummerfigisassallu ilagaat kattuffiup aningaasaatai tigoriaannaat akunnaallisarlugit 2020-mi 2,6 million koruuniusimariarlutik 2023-mi 180.000 koruunit pallisimaannalersimagai. Tassa aningaasat tigoriaannaat nungupallulersimapput. Taakkuinnaanngillalli. Tassami kattuffiup aningaasat ileqqaagai ikiligaluttuinnarsimapput. 2020-mi akunnaallisarlugu 5,7 million koruunit nalinganut aningaasanik ileqqaagaqariarluni 2023-mi akunnaallisarlugu 1,5 millionit koruuniinnanngorsimapput. Kattuffiup taama aningaasaatikitsigilernera isertitakilliornermik peqquteqanngilaq, isertitammi amerliartorsimapput. Kattuffiup ilaasortaasa akiliutaasigut isertitai peqatigiiffinnut nassiuttagaat ilanngaatigereerlugit 2020-mi akunnaallisarlugit 5,8 million koruuniusut 2023-mi 6,6 million koruuniupput. Tamaangalu killinneq nassuiaatissaqarpoq. KNAPK-mi aningaasat ukiumut atortagai isertittagaannut naleqqiullugit amerlavallaartut allagaatini kattuffiup isertuussaani aamma takuneqarsinnaavoq. Tassami aalisartut piniartullu kattuffiata aningaasartuutaasa ukiumut killiffii aamma isiginiagassaapput. 2020-mi koruuninik millioninik ataatsinik sinneqartooraluarsinnarlutik 2023-mi 1,1 million koruuninik KNAPK amigartooruteqarsimavoq. Tassa ukiuni tulliini pingasuni kisitsisit aappaluttuinnaallutik amigartoorfiuinnavissimapput. Katillugit 4,2 millionit koruuniusunik. Tassa KNAPK 2023-mi akunnaallisarlugu 1,1 million koruuninik amigartooruteqarsimavoq. KNAPK-p 2024-mut naatsorsuutai KNR-imiit pissarsiarisinnaasimanngilagut. Taakkuali ilanngullugit ukiamut ataatsimeersuartut akueralugilluunniit isornartorsiorsinnaavaat. Siulittaasuugallartoq oqarpoq oktobarimi ataatsimeersuartoqassasoq. KNAPK-p siulittaasua Nikkulaat Jeremiassen 2021-mi ataatsimeersuarnermi qinigaasoq aningaasaqarnermut ukiuni kingullerni sisamani akisussaasuuvoq. Taannali oqaaseqarnissaanik ippassaq sisamanngornermiilli ullumi ullup qeqqata siorna ilanngullugu periarfissikkatsinni sulinngiffeqarnini innersuussutigalugu maanna oqaaseqarumanngilaq. Taamaattoq KNAPK-mi siulittaasuugallartup Jens Meeraq Lyberthip qisuariaataa ataasinngorpat sammissavarput. Siumumit Inatsisartunut qinigassanngortittoq Poul Olsen nunatta avataani ilinniakkaminnik naammassisaqartut nunatsinnut utinngikkunik ilinniarnertik namminneq akilissagaat isumaqarpoq. Naleraq sinnerlugu Inatsisartunut qinigassanngortittoq Qulutannguaq Berthelsen isumaqataanngilaq. Nunatta avataani ilinniartut angerlarnissaminnut akisussaaffeqarput. Poul Olseni Siumut sinnerlugu Inatsisartunut qinigassanngortittoq tusagassiuutinut nalunaarummini taama allappoq. Inuiaqatigiit akiligaannik nunarput qimallugu ilinniagaqarsimagaanni ilinniareernerup kingorna nunatsinnut suliartornianngikkaanni ilinniarnermut atatillugu aningaasartuutigineqarsimasut utertinneqartarnissaannik taassuma ilanngullugu allappaa. Qulutannguaq Berthelseni Naleraq tunuliaqutaralugu Inatsisartunut qinigassanngortittup Poul Olsenip nalunaarutaa pillugu ima akissuteqarpoq. Siumukkut qinigassanngortitaasut pimoorullugu akiligassiisalernissaanik anguniagaqarnerat akuersaarsinnaanngilluinnarpara. Inuiaqatigiinnut siorasaaraluta pillaasarniarutta inuiattut aaqqissuussaanitsinnut innarliisinnaavoq. Ilinniarsimasunik suli pisariaqartitsivugut aamma ilinnialernissaq orniginartuusariaqarpoq. Nunarput qimallugu ilinniariarsimasut naammassigunik angerlarnissaminnut ikiorneqarnissaminnut pisariaqartitsippata soorlu meeraqarunik meeqqeriveqarniarnikkut inissarsiunneqartariaqarpata ikiorneqarnissaat periarfissarsiunneqartassasut Qulutannguaq Berthelsenip ilanngullugu allappaa. Ilinniarsimasut nunatta avataaniikkunik uteqqinngikkunillu aningaasanik utertitsisassasut Siumukkut qinigassanngortitaasa pimoorullugu akiligassiisalernissaanik anguniagaqarnerat akuersaarsinnaanngilluinnarpara, Qulutannguaq Berthelsen tusagassiuutinut allappoq nangillunilu. Inuiaqatigiinnut siorasaaraluta pillaasarniarutta inuiattut aaqqissuussaanitsinnut innarliisinnaavoq. Ilinniarsimasunik suli pisariaqartitsivugut aamma ilinnialernissaq orniginartuusariaqarpoq. Nunatsinnut angerlassappata soqutiginnilersitsinissaq ukkatariniartigu. Kommunit qanimut pitsaanerusumik suleqatigisariaqarpagut. Nunatsinnut utissappata pisariaqartitaat malillugit soorlu meeraqarpata meeqqerivinnik inissaqarnissaanik periarfissilluarlugit ilaatigut ajornartorsiutit ilagisarmatigit meeqqatik pillugit nunatsinnut utinngitsoortarnerat. Qulutannguaq Berthelsen isumaqarpoq ajornartorsiutinut ilaalluinnartoq meeqqat atuarfiisa qaffasissusaat ernumassutigineqartartunut ilaasoq. Taamaattumillu atuarfitsialaap aaqqissuuteqqinneqarnissaa pisariaqartoq. Ilulissani qimmit toqorarsimasut Kalaallit Nunaanni uumasunut nakorsaqarfik inuussutissalerinermullu oqartussaaffik ippassaq sisamanngornermi ilisimatinneqarpoq. Oqartussaaffiup pisoq misissuiffigalugu aallartereersimaleraa tassungalu tunngatillugu tuniluuttoqannginnissaa pillugu iliuusissanik suliniuteqalereersoq tusagassiorfinnut nalunaarummi ilisimatitsissutigineqarpoq. Nivattaassuit Nuummi umiarsualivimmi Royal Arctic Linep silataaniit imaanut ippassaq nakkarput. Aqqaninngulertoq nalunaarfigineqarpugut, akunnerilli marlungajaat qaangiuttut taama pisoqarsimasoq ilisimatinneqarluta, Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Jørgen Madsen oqarpoq. Nivattaassuarni issimasoq nammineq niullunilu nunamut qaqisoq kingornalu napparsimmaviliaaneqarpoq. Ajoqusersimanersorli politiinit ilisimaneqanngilaq. Nivattaassuit uuliakuulaarsimapput, uuliakoornerli aalarluni nammineq nungukkiartussangatinneqarmat siaruatsaaliniarlugu puttaqusiisoqanngitsoq Jørgen Madsen aamma oqarpoq. Pisoq pillugu sullivinnik nakkutilliisoqarfik politiinit anngussivigineqareerpoq. Ilulissani qimmit marluk toqusut maannamuugallartoq pineqartut qimmillu marluk napparsimareerlutik peqqissisimasut Kalaallit Nunaanni uumasunut nakorsaqarfik Inuussutissalerinermullu Oqartussaaffimmit paasissutissiissutigineqarpoq. Napparsimanerallu nerisanit aallaaveqassangatinneqarluni. Inatsisartunut qinersinissanut ukiuni kingullerni arlalinni sassartut angutit amerlanerujussuusarput. Aamma marlunngorpat qinersinissatsinnut taamaappoq. Inatsisartunut qinersinissatsinnut sassartut 213-iupput, taakkunannga angutit 150-iullutik, arnallu 63-iullutik. Arnani sassartut ilagaat Ruth Lynge Lennert qulleq tunuliaqutaralugu sassartoq. Arnat angutillu sassartut nikingasorujussuupput, tamanna eqqarsaatigisimaviuk? Tassa soorunami allatulli malugisarpakka arnat ikinnerussuteqartuaannartut. Arnat ikinnerussuteqartuaannarneri pillugit Ruthi ima tunngavilersuivoq. Angerlarsimaffimmi isumagisassat meeqqamik tikillugit ilaa atuartussat meeqqerivimmiittussat assingatigullu. Taavalu ullumikkut aamma inuunitta ilagiligaa Amerika præsidentiata qulartitsinera assigiinngitsutigut aamma naliliiqataannguatsiarpoq. Ullaakkut itertarpugut ullormut suna tusassavarput. Neriuppunga arnat siunissami aggersumi naalagaaffinngorniarnipput eqqarsaatigalugu sassartitaarumaartut. Qullermit arnat pingasut sassarput, angutillu 13-it sassarlutik. Portugalip avannaatungaani nunaqarfimmi Podencemi marlunngormat nuannatingaarlutik Careto Festivalerput. Qangarsuaaniilli ileqqutoqarineqartoq angutit inuusuttorpassuit kisermaajusut diaavolutut atukkersorsimasut nipiliutigalutik ikasarlutik arnanik niviaalunnillu malersuipput. Ileqqoq taanna inersimasunngoriartornermut ikaarsaarnermut kinguaassiorlunilu amerlinissamut attuumassuteqarpoq. Angutit inuusuttut arnat soqutiginnilersinniarlugit taama nuannattarput. Ukiuni kingullerni angutit katisimagaluarlutik angutit inuusuttut kisermaat karnevalimut peqataaqatigisarpaat. Taamaattorli suli ileqqutoqaq attatiinnarneqarpoq. Taamatut nuannattoqartarnera UNESCO-p 2019-imi kulturikkut kingornussanut tigussaanngitsut allattorsimaffiannut ilanngunneqarpoq. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta. Silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat Radioavisikkut malinnaavigisinnaavasi. Ataasinngorpat takoqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi.